Kami utuskan engkau, wahai Muhammad, terkecuali menjadi rahmat bansigom alam. Lat batat kayèe batèe merasakan senang hadir Muhammad. Eungkôt lam laôt bergembira ria, imeugrôp-grôp dimeucèn-cèn, kon meueungkôt lumba-lumba mantong nyang igrôp-grôp watèe lahé Nabi, trôk bak aneuk sabé idèn-dèn. Cicém-cicém lam awan berterbangan bersenang-senang lahirnya Nabi Muhammad. Binatang-binatang lam gunong senang lahirnya Nabi Muhammad. Dikala ubena makhluk senang watèe lahé Nabi, ada satu makhluk yang melinang air mata, yang iklik meukrie-krie dengan lahir Nabi, itulah Iblis. Inna iblisa ranna bi arba'in rannatin. Leubeh kureueng meunan matan jih. Iblih seumeu udép jih iklik peuet goe. Neudeungoe beugöt. Eunteuk lé neuwoe ureueng na ureueng klik, neueu peue klik ureueng, peue klik Iblih. Yang pertama, Iblih iklik hina lu'ina. Di kutika Iblih keunong kutok bak Allah Taala. Yang kedua, Iblih iklik hina uhbita, di kutika Iblis diusir dari syurga. Yang keulhèe, Iblih iklik hina wulida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di kutika lahir Nabi Muhammad. Ubena makhluk seunang, cuma saboh makhluk nyang iklik, yakni Iblih. Walau na pernah lôn deungoe dari babah gurèe bahwa watèe lahé Nabi, na dua boh makhluk teuk nyang deuh bak mata nyang hana seunang, asèe ngon bui. Nyang deuh asèe ngon bui, nyang hana deuh Iblih. Nah, nyoe nyang lôn rumpok matan keudroe lam kitab, Iblih. Iblih nyang klik watèe lahé na, nyang keupeuet pajan lom Iblih iklik hina unzilat Fatihah. Di kutika neupeutreun surat Al-Fatihah. Nyang keujeuet Al-Fatihah jeuet keu ubat, jeuet keu peunawa. Ureueng sandrong, ureueng masruk baca Fatihah. Teungku. Aneuk lôn kan? Bui raya sandrong lam baroe. Aneuk keuneuk burông, lheueh burông, burông cot panglima trok. Mukri-kri kubaca Fatihah, abéh Fatihah kusambong ayat kursi. Kuseutôt ayat meja, kudepan abéh ayat meja. Hana gob puléh Teungku, peuti neubeurah puléh ngon Fatihah, kon salah Fatihah, kon salah ayat kursi. Ureueng baca pih saban ata sandrong nyan si puléh. Seumayang han, puasa tan ka bismillahirrahmanirrahim. Nyang peureulèe lôn neuk peugah putra, dikala lahé Nabi lat batat kayèe batèe.